Tuihsun ah, sui December ni 1 ah, Christmas lam hoi in sim ciamco ding khal hi nan ruat men thei. A dik ah na thinlung kha thar mai aw. Na thinlung kha ai puang mai awla mi hlawk na si. Na keel in na um asile na hrangah Mass timi hi zianghman a si lo. Bawipa ih suah ni leilung tlun pumpi duhdawtu John 3:16 an siar kha. Hi a suah ni hi nangmah ih hrangah zianghman a si lo pang ding. Kha pawl rel ding hi a ṭha zet ah si ko, asinain kha lam hoi in ka rel lo ding. January ihsin December tiang Bawipa hmaiah ziangti vekin ha kan tluksia? Ke, a dang ti uh law, kan ruahnak vek a rak si lo mai thei. Ṭha tuk Pathian thu hi cu. Cuih Pathian thu ka sim tikah, Sayapa cu amah le amah hi a phak fek awter tuk. No, khami thinlung kan nei lo ding. Amah khal minung a si, amah khal kan sim ve thotho, sim thotho, sim aw ton rero kan si Pathian thu cu. Cuih ruangah thazaang kan lak tlang ding. Ziangmi si kan thutlang deuh dingah ti le cu, ziang ruangah sual ah kan tlu ṭheu? Wei, ziang ruangah a si pei? Hihi maw, kei khal Bible ka zoh caan ah a si le, ziang vek khal ah ka ṭuat ringring ṭheu, Bawipa, sual ah kan tlu ṭheu, sual kan tlu. Tluknak thei lo zumtu hi kan tam tuk cu himi hi. Hihi si, kan thei awk cin cun zuri tuk ih taw le lu hman thei lo dinhmun kan si zo. Zuri dah lo cun kan thei lo ding ih ti, ziang thawn bang aw pei ti si le cu kan fiang theinak dingah. Hrusut ti le ka tulai no nawn pawl an thei si lo. Hrilhfiah ding ih har thei tuk tulai san hi cu ti aw. Hlanlai midung deuh pawl hmuah kan von sa le kan thei puppo mai, kan mitthlam in kan suai puppo mai, kan khua le ram pawl ti aw, kan hal thluh thei. Tu ka ṭong hmanh ah rak zo, khua le ram thleng thluh zo. Hana pa dai te zo nan cer hmun ah thleng zo. Kha vek ho kho kan von sal ve ten, prut, GPS sa vek si ko lo maw? Kan von rel ve ten cu khua le ram von ti le viu. Kan inn kiangah ṭhawphat kung pathum, sat suma kung cu zat, mekei kung kan nei, mirang sunhlu kan nei. E heu law kha theipi tla rah muan tuah, zawngṭah kung thawn. Zoh he nu mitthlam ah rong puppo men, kan meh in kha khalam ah, ai, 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 nasa tuk in kha. Kha kha si tulai minung cu an nei lo cu. Kha kha har thei ti. Ziang ruangah zumtu, zumlotu ka ti lo, zumlotu ka sim lo ding. Zumtu Khrihfa, amai Pathian fa rori pawl, nitin kan nunnak, nitin ten kan hman awk ih kan tlu timi kha kan theih lomi te pawl kha ziangmi pawl ha a si ti te kha 10 in ka ngan ih 10 hi ka sim ṭheh thei pei maw? Ka thei lo. Nai pakhat si tu, nai pahnih a si ih kan run ti mai ding. Olzawng, olzawng in ka run lut ṭuiṭo mai ding. Cun himi zawn tiah ka tel ve, himi ah cu ka tel ve, ti te thazaang kan ngah theinak ding kha ka duh. Khe a pakhatnak ah daithan, kan daithang ruangah si, kan tluk hmaisa. Kan zum maw zum lo? Tuzing ah chairman pa nih a topic deuh ah a run ret ih thutlangpi deuh ah sakah thuhla von ret ruangah sakah lam in ka run lut ve ding. Ti aw, cutin ka ti ruangah Zabet pa ka tinak si lo ho kho maw? Sa a rung thlang ding si kho, sakhan, sa kan run bawh cio cu kha kha kan zumhmang hlir si cu maw? Zumnak si lo, zumnak timi le zumhmang timi a bang aw lo. Kan zumhmang in, hi tawk ro tuzing cu pungah ka to kei, a rung ko ding. He, mitthlam in cu Michael pa kikawng. Pakhat in le tokham ah tuzing cu ka to kei. Khe, kha kha zoh ni ko la. Kan rak mai ruahnak maw kan zumhmang hlir ho kho. Cucu ti thut thi in sa a rung tikah meithal rak keng lo ih ziang thawn rak um cu ziang ha kan cang ṭheu. Ai, ka mai a sa rung suaknak a tlan ka kap man lo. Kha ka si mai, ziang ha kan ti. Santawt nih ziang a ti, Indiana pawl cu zinglam sabawh tinten YouTube website rak zoh ringring sa feh khal an hmu lo a ti cu, kha feh khal si cu maw? Ram ah cu um har tuk le kha firu rak zoh rero thei cu, kha feh khal a um. Cuih ruangah daithan timi hlawknak a keng dah lo, sunnak si, tluksiatnak a si. Thlemnak a rat tikah Siangpahrang David nunnak khal kan hmuh kha, si maw? Siangpahrang uk hnihnak 11:1-2 lam kha, Ṭhal caan a rung kim ih siangpahrang pawl dar ral do tikcu a rung thlen tikah feh loin siangpahrang David cu inn ah a rak um kha. Cu ve tein ho khaw a tluksiatnak hram a thok ve mai. A daithlang! A daithlan ruangah a si lo lamah khalam kha cu kan sim dingmi si rih lo ruangah daithlannak thuhla men. Ke Pathian in hremnak nasa tak a pek kha. Ziang ruangah feh dingnak ah feh lo ih a rak um men tikah um men timi tla sual lo khaw si. Um men ringring hi ṭhangsonak um lo. ထိုင်နေလို့မှ ဘာမှ ဖြစ်မလာဘူး ti kha ti tai ni ti. Kha kha dik tu. Um men cu zianghman danglam sawt pawt theih lo. Cuih ruangah siangpahrang David khal kha kha vek a si. Cun khuitawk ah hmu thei Matthai 25:1-4 lamah tla kha ziang a ti. Fala 10, panga daithlang, panga fel kha, khatawk khalah daithlannak kan hmu thei kha. Mo neitu pa, mo ṭhitu pa rung thlen tikah a daithlangtu pawl cun khawnvar ti an nei lo ih van dingmi rin lo pi ah a rung tikah mi fapa cu an mualpho ta riai aw. A dang panga hnenah, "Ai, nan mei in ti kha in ṭhen ve thei kem? Kanmai hrang lawng kan lei, nanmah hrang kan lei lo," kha kha si mai. Cuih ruangah zumtu pawl kan lei hringnun, kan nitin nunnak ah kan daithlannak ruangah ho khaw sual thlemnak a thleng ih na taksa parah phun zakip a rung lut. Satan dawi pawl rung lut ciamco. Cumi kha rak kian hna le rak block hna kan thiam nawn lo ih kan rak um cuar ci ruangah daithlannak kan ṭam ṭheu. Kha kan thu sau lo dingin himi sungah tam deuh pang ding. Cun a pahnihnak kan run ti cih ding. Kan zaang a zel. Zaangzel khal hi tluksiatnak si. Bible siar kan zaangzel. Bible siar kan zaangzel kho khaw. Kan zum maw? Thlacam kan zaangzel. Bible hmuah thei duh ve em em, by heart in von sal duh ve em em, siar hmuah paih lo ti uh law. Thlacam le duh ve tuk, thlacam fial le cam ve ringring nain thlacam ding kan thei lem lo, ziang ruangah thla kan cam dah lo ruangah. Practical hinah practice a nei dah lo kanmah in. Si lo maw? Cumi pawl hi kan daithlannak pawl si. Khuitawk hmun kipah vung tlang duak sehla mi in kha zaangfah tein hi kawhhranpi hrangah thla in camsak aw. Amen. Thla kan cam ding. Thlacam tho ringring nu le pa in nasa takin thla an cam thei ding. Kannih a daithlangtu pawl thlacam lem dah lo pawl cun kan har ṭunṭo ding ho khaw. Kan zum maw? Ca zoh ringring tu nu tu pa cun ol tukin exam ah an tuah. Ca zoh dah lo tu cun har tukin kan lu kan dom kan bot kan kheuh rero men. Saya pawl mangbangnak kan tuah men. Ti uh law, a dik maw? Pathian thu feh dan hi a dik tuk ho khaw. A zohtu hrangah cun ol tuk e an ngan, ngan ṭul si, ziangah so an zoh si. Zoh lo tu cun ziang so kan ngan ve ding, kan daithlan man a phi kan ngah ve cu. Ti uh law. Kha, cun kan feh hrih ding kha pathumnak tiah tam lo ding maw? Pathian ṭihnak kan nun ah a um lo. A rapthlak tuk ho khaw hihi. Lei le van sersiamtu, a sung ih thil hmuahhmuah tuah thluhtu, kanmah tiang in tuahtu pa hi ṭihzah upatnak kan nei lo ruangah ho khaw kan daithlan. Hihi daithlannak ho khaw. Bawipa ṭihzahnak nei ve kan bang nain kan nitin nun kan zoh asile Bawipa kan ṭihzah lo ho khaw. Keimah i si tho, keimah ka thianhlim ruangah ka ṭong si lo. Kei khal ka hringnun hi mi sual, mi ṭha lo, mi borhhlawh tuk ka si. Hi mi cungcung in Pathian mi a duhdawt hi a sunglawi tuk. Duhdawtmi u le nau, nang le kei khal Pathian kan ṭihzah lo dan hi cu maw, kan peknak te kha a dik maw dik lo? Amah kan thangṭhatnak te a dik maw dik lo? Von ruat in kan von ruat sal ṭheu ding uh Pathian thu khi. Cutawkah ho khaw thil hi a rem aw ṭheu. Thuthang ṭha in simi kan ngai vek a bang nain kan thinlung sungah lut lo ih a thil dang kan tuah asile sermon kha a laka si ṭheu. Asinain kan rak ngai asile a hi zawn to ri hi cu. Ka ei lo thei lo, ka ei ṭul si. Ka rem aw lo thei lo, ka rem aw a ṭul si ti a rung mai ding. Cucun kan tluksiatmi kha tundin kan si ding, Pathian min sunglawi seh. A ṭha tuk. Kha Pathian ṭihzahnak thinlung kan nei lo cu innsungsang nu le pa pawl a dih kah. Fale nun kan sim ding kan ti khalle rak zoh aw, kan fale pawl upa deuhdeuh ih kan ṭih deuhdeuh. Ziang ruangah nangmah le keimah kan fel lo pi. Kan tlu si, kan dik si lo. Ziang ruangah anmah mithmuh ah ziangtin ha kan um. Ziangtik vek ha kan kaihruai. Ziangtik vek ha kan fale pawl pawlkomawknak kan neih. Cuih mi zoh in si kan fale pawl ke an kar rero. Kan ṭongkam ih suak lo mi an rian ṭong ve cia lo. Tulai fale pawl tla cu ti ayo rel ṭha lo hlir si. Mi nu mi pa ti le zo zo ti theih lo in F word vek man rak hmang. Fale pawl tla kha kan nu le pa pawl kan thupi tuk. Lo sim paih lo kei. Kan fa pawl hmur hi a borh bah tuk. Mi nu le pa upat le hmaisong khal thiam lo mi fa cu ziang vek kan si. Nu le pa thotho si. Nu le pa kha ziang ruangah si. Daithlan ruangah si. Pathian ṭihzahnak kan nei lo kan nun ah. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak Thufim bung 1 cang 7 kan ti si. Kha kha kan fehpi lo cu nu le pa pawl. Cuih ruangah fale pawl in ṭihzah ding kan um lo tikah kan ṭong kha in el thlang, in tu thlang, anmah le duhnak an feh thlang. An fate tei lai ah lawng so kho kan ti ciamco ṭheu. Hihi kan tu ah kan si tinak si lo. Future ra thei bi ringring si, innsungsang thleng thei mi si. Na ralrin lo, ka ralrin lo a si le na mitthli tlatertu na sung ih suak a si ding. Hi thu hlai ah tattat in ka sermon leh ding. Pathian nih thluasuah kan dil, thluasuah a rong suak ih a ṭhanglian ah kanmah santawitertu a cang. Hi thu hla topic pakhat in kan run ti leh ding a thar in kum thar ah Pathian in caan ṭha in pek leh pam ding ih kan kawhhran ih kan ṭulmi pawl hi ka thei tuk zo. Pathian zarah kan nun khuasok dan, kan khasa khua dan tla hi ka thei thluh zo. Rel ding um lo, zate khat. Mitsin hman in auh a thei uh a ho men ka ti ṭheu kha. Sa lo vauh vauh thei. Ka nan pawng set ṭul lo pi, Hannah pa te sung cu zat. Kha kha si mai. Cun Hannah pa ti ve ten mitthlam ihsin, nu ihsin dan si si mai. Kha ti vek men kan si. Curuangah sakhua kan hman dan te, nitin kan nitin nunnak kan hringnun kan hman awk dan ah te, Bawipa lo sersiamtu le thluasuah lo petu pa hi a lungawi maw? Khuitawk zawn ah kha na daithlan. Kha. Hi thil thupi lo an bang nan thupi tuk. Ziang ruangah ha tu zingah hi pawl hi ka sermon duh ka ti le cu, Mass lam hoi in ka thinlung ni thum sun ihsin si a mersan mi si. Ziangah ti si le, January ihsin December kan thleng zo timi ruangah kan nunhlun kan thleng a ṭul. Kan tlaksiatnak, kan tluknak pawl kha Bawipa si hram seh law, na hnenah a thar in ka kir. Thawn hi kum 23 ih ka umdan, ka ziaza, ka ṭongkam, ka hmurka, ṭha lo mi hmuahhmuah ka Pathian, mi duh lo zohnak ka ṭong maw, mi duh lo mi, mi ka tuahsak maw, mi innsungsang buainak ka va tuahsak maw, hi hmuahhmuah hi kan ṭhiat pal a ṭul, ka ṭhiat pal ṭul, Bawipa i ngaithiam aw. Khami ruangah si tu zingah himi ka sermonnak. Hihi lo cun zumtu kan nitin hringnun hi a ṭhangso thei lo ho kho. Ṭuan thei vek kan nei nain lungawinak in a thlun dah lo. Hlawhte kan la nain, kan bank card kan zoh, kan ngah nain, lungawinak in a rung thlun lo ho kho zumtu pawl ṭha tein kan ruat pei uh. Lungawinak um lo, lungawinak um lo. Thlarau Thianghlim a kang hi kawhhran hi. Cuih ruangah tundin aw kan ṭul, tuihsun ah reform a thar in kan run reform awk a ṭul. Kha kha ho kho kan nitin nunnak ah. Lungawinak kan nei thei lo, kan ṭuan a sinpi, kan ṭuan a sinpi ringring ring cun zan kan va ṭuan ko nain, ziang ruangah ha Bawipa kan innsungah lungawinak timi joy a thleng thei lonak hi ziang ruangah si pei? Ziangmi thim khuazinpi in ha in khuh, in khamtu Bawipa tuihsun ah in ṭhiat balsak aw ti ho kho kan si ding. Cuih ruangah zumtu pawl Pathian ṭihzahnak kan nei lomi kan tluksiatnak thotho ho kho. Hlawhtling ah kan ruat awk ding. Hi mi men hi kan hlawhtlingnak si lo. Mizan ah sermon tla kan ngai kha. Kan ṭuan thei kan ngah ciamco kha hlawk si hrih lo. Na hnak ih nei tortor an um, ka hnak ih nei tortor an um ti aw law. Cuih ruangah nang le kei sinak te cu zianghman si hrih lo. Hi mi cungcung in Bawipa hnenah kan pan sal pei uh. Khe kan feh hrih ding. Hitawk kha a palitnak ah Pathian thu thawn kan hlat awk ruangah Pathian thu thawn hla awk ni ruk zan le colh ni zing lawng ih Bawipa kawh kha, Bawipa thawn pawl awk kha Bawipa ih duh bikmi a si lo. Ni ruk zan khawm le nipi sun ih khawm kha Bawipa ih a hua ka tinak si lo. Bawipa thawn pawl awk a man a si ahcun, a mal a si ahcun, hitawk lam cu ralpa Satan kha si ringring ho kho zumtu pawl. Bawipa thawn ni ruk zan le nipi zing lawng kan pawl awk thei a si le, a dang ning ah kha cu Satan pa in caan a nei tam sawn si. Kan innsungsang ah, kan hnaṭuannak ah, kan fehnak hmun tinkip ah Satan pa in caan tam sawn lak ding. Cuih ruangah Bawipa thawn kan hlat awk timi hi zumtu tluksiatnak pakhat thotho a si. Bawipa thawn pawl awk tam cu ziang a tam ṭheu, Hannah pa? Jesuh thawn um tlang ahcun ziang a si ṭheu ti uh law, lungawinak hlir a si ṭheu. Amah umnak ah riahsia, thinheng ṭuaṭo an um keel dah lo. Thinhengtu pawl le damlotu pawl hmanh an rat tikah lungawinak damnak an co, Pathian sunglawi seh. Cuih Pathian si kan biak ngah tuihsun ah duhdawtmi u le nau pawl. Mi vanṭha tuk ho kho kan si. Nangmah lawngte na um le thu ruat loin um hrimhrim hlah. Special request ka lo nei. Na um le nangmah lawngte na um le thu ruat aw. Cuih na ruahmi kha Bawipa ih duh zawng a si maw si lo? Ṭhen cat aw, kha tawk te decision nangmah te non tuah sal aw. A ṭha na timi kha fehpi awla, hi a ṭha lo na timi kha fehpi hlah. Cucun na dung ihsin thil ṭha in lo thlun ve mai ding. Kha kha si, rem awk kan cu. Thla 12 kan kim zo. Khe kha kan feh hrih ding. Kan mit ih hmuhmi le kan hna ih theihmi in kan thinlung in hruai peng kha va ṭha ve. Mit ih hmuhmi le hna ih theihmi in kan thinlung hi hruai peng. Na mit in hmu hlah la hiarnak na nei lo ding. Dik thei maw? Kan mit in kan hmu ih, kan hna in kan zoh ih, kan thinlung in hitin phup, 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 phup a run ti zo si lo maw? Kha a thupi tuk. Korin sungah ṭha tuk in a run ngan kha. Rualpi ṭha lo in nuncan ziaza a siatsuah. Ti uh law. Pawlmi, mit ih hmuhmi a va thupi em! Cuih ruangah kan mit ih hmuhmi le kan hna ih theihmi in kan thinlung in hruai peng thlang. Thlarau Thianghlim duhdawtnak, fehnak, Baibal siar duhnak pawl kha a run close ṭheh ṭheu. Thuthang ṭha ngai dingah text message te zan zoh zut zoh ih sermon tawi tete vek men kha si nawn hlah. Cang thei lo kha pawl kha a ṭuh khum in vanram kai thei lo. Mi thil hruk in vanram thlen thei lo, mi hnipuan sang in vanram thlen thei lo. Mah rori hruk in lei lak tuk kha si. Hi tawk a bun ci pawl kha vanram thlen theinak si. Cuih ruangah kan mit in kan hmu ih kan tuah dah lomi kan nun hlun ta pawl kha a rung lang ih thinlung in hiarnak a neih tikah cun khe Satan pa lungawi zawng hi kan tuah ol tuk aw. Thlarau run riahsia hngal kan tluk thok kha kan ti lo dingmi kan kut hi Baibal kaitu ding tla kha si lo lo a vun kai thlang. Kan mit in mi cafang siar dingmi ṭha tukin in run pekmi le a dangdang a hmu zo. Kan ke in paih lo na cingin kan thinlung in a mawng tikah kan ke a vun feh ta riai aw kha. Cucun zumtu kan ṭhangso kan ti thei ding maw? Kan ding terter kan ti thei kem? Kan tlu tuk zo kha dinhmun pawl tla cu rapthlak tuk zo. Kha kan ti hrih ding. Cun hitawkah minute 5 lawng ka sim lai. Lei nomnak ah kan nunnak kan pe ruangah a ti kha. Leilung tlun nomnak, nomnak timi hi kei tla ka paih tuk. Sapel hmanah kha ti uh law, pian lamah sermon kan ngai. Michael pa hi i capoh ṭheu ringring hi. Thazaang ka ngah tuk i ti, ziang lam ha thazaang ngah ti, ti si, a nu in khat in lo ti si, i ti kha, kha vek kha thazaang ngah lo zawng pawl si kei le. Ani thazaang ngah mi a rak dang, kei ka thazaang ngah mi le dang. Innsang lam a sinpi lo zawng pawl ah thazaang rak ngai kei thil hi a mak thei tuk i. Nupi le pawl van ti si le van rel men in nu pawl in kan i kawhhran cu mitu ah kan thei zo i Bawipa in Esau cithlah vekin in tuah hai i sakap thei ah a hleice in ka suah ihsin tu sun i ka theihnak si kum 51 lai kan kim tang ding i ṭhenhra ṭhenkhat sakhi khawng biakinn run hlut lai cu mak ka ti tuk tuk i mitu ka to sin ka Pathian ṭha tuk si hi vek ka thei dah lo mi kan thei tlai maw sunglawi tuk. Bawipa i ṭhatnak si. Nu pawl thu an vun rel tlang i a dangpi cu ka ti lo ding i Zabet nu le kan nu hi a nai bik tla an si i thu an vun rel ahcun Zabet pa tai cu Ka uar thei tuk, ani ṭong nei lem lo tikah cu maw, a ngai maw ngai lo hman ka thei lo vek si cu. Ani cu a nun ṭha tuk lamlam lalai. Tuan van rel le an mai duhnak ah hmuah ti. Cingthlapi ta an tlan i khuasik khuaruah tuar. A tuartu man hon um ta rori ah annih an rak buai bet lai cu maw kha rak zoh ni kau. Hun feh i khuasik ding ti thei keukeu, vur rong ta ding, khuasik ding, thli hrang ding. Pa a ngam ralṭha tuk i fehmi rori inn lam i sin thei lo, zianghman tuan lo. Hit ta sung i sin mi an run rel thei ti uh la. Pasal te an van ti ngaingai ahcun, anmah cu ka ti ngam lo, na ka thinlung tein ka timi cu ziang ha si ve ti le cu. Ka thinlung tein cu ziangtin ha ka run, kha vek an run sal i, an run ti ti anmah cu an nuam tuk, an i kur ko ding cu. Cu laifang i ka thinlung i duk ti le rong suak ve mi cu, hei, hi vek si le cu, annih te, mawl lam ti vek te hi sapel si saw, hi vek thlun rero te hi kan bang maw bang lo saw, kan dang te car maw car lo saw ti kha ka run mitthlam ci ve cu. Kei khal kha mi ṭha lo ah ka cang ve thotho. Ziangah saw ti, aw, a si ngai ti an in timi te kha duhdawtnak in run ti ve mi a rak ngai heo si. Ka thinlung a ṭhat lo dan. Kha si mai minung kan thinlung pawl mu. Khat lam ta kha kan run hmusak ve cu. Annih te mawl an feh, kei thil an lei, kei an dung i thlun ringring pacang pa ti puang po in feh vi dawr phunphun kan rero. But ciat nawn thawn, kena thawn, dang ro phah thawn, fate rual thawn, ziang tlukin saw a har. Khate kan phun maw phun lo e, kan cip si. Mipa pawl kan cip khiau khi si. Zawi hnenah saw kha ve kan run dah. Si lo maw? Kha kha thil feh dan si. Curuangah balance tonawk hi a ṭha tuk. Thil ṭha si, thil ṭha hmuhnak si. Cu ka ti ruangah sapel pawl kha ti fefe nan kai lo ding tinak si cuang lo hom kho maw? Ka run rel men, kan i hmu pangah ka run ti, ka run bet men thu lei fuan si. Si tuk e, hitawk ah ziang a si ti le cu, lei nomnak ah kan nunnak kan pek tuk, leilung tlun nomnak timi zoh ding ti a phunphun tla hi ka paih tuk. Voikhat zan tla cu Sunday school pawl cinema an zoh i, a tum i tum lo rori kei le Zabet pa tla kan vung tel nga ve cu. A thlahtu tiang Sunday school siamah kha fim ve i rak brai ve hi vek lam zawng te ah cu kanmah thei lo tein kan nih kan tlung tum i, ai, a siapa kan run pe thluh zo si ti. Kan zoh duh thawn kaih ve cia kan ti mu, kha vek kha si. Nomnak timi cu man ka paih ve tuk. Leitlun nomnak kha man a nuam tuk, a paih a um tuk, sinain a thianghlim maw thianghlim lo ti kha nangmah le keimah in kan ṭhencat ṭul. Na rianmi, ka rianmi in hi a duh kem, hi a duh kem, a duh lomi ka tham lo ding. Kan mit in kan hmuh i kan duhnak, lei nomnak pawl in kan zoh kan hmuh tikah cu kan thei thluh e. Asinain Bawipa in a duh lo timi cu har fualfo in feh lo mai aw. Cucun lungawinak in a lo thlun ding, Pathian sunglawi seh. Kha kha si. Tuar timi hi tuarnak hi a phunphun um. Relnak hi tuar. Mi phom rero, mi dek rero, mi hnawmpui hlon rero, tuar rero, plastic dumpi thawn ṭen rero kha. Kha kha dungthluntu hi Michael pa ka uarnak pakhat in kha mi vek te hi. Ya, Mizo hla te thawn von sak ve ṭheu i maw? Tuarnak men hi la malsawmnak a von ti ve ṭheu, thazaang um ve zet cu. A si tuk, tuarnak tel loin lungawinak a ra lo i, company ah hna na ṭuan i, zing lamah na paih lo cingcing na feh i, na paycheck a run thlen tikah lawng si na lungawi si lo sawm. Kan ngah kan then i rung thlen tikah hi lungawinak in kan khat si. Kha. Curuangah nomnak hi feh lo ding a si lo, feh ding. Salm nambat 1 ihsin kha pahnih thum te kha von bia awla nan thei mai ding. Bawipa ih duhzawng hi ziang vek pawl si. Asinain tu ṭum ah cu, tu vek ah cu kan ṭhen uh thei lo cu maw? Misual, mi ṭha lo tla an um ding. Asinain zumtu kan sinak te kha khuitawk hmun ah khal kan lang ding kan ti ṭheu kha. Kha kha cia a si. Bawipa ih duhmi khe kan feh hrih ding. Kan umnak hmun a dik lo kha, umnak hmun dik lo tla kha sual kan tluknak te si. Samphang sau nawn unau pawl ti uh law, saya pawl rawl ei mi nan ko ih, saya pasarih riat lai cabuai ah von kil awk ih, buh von cawk ih, kut von kholh ih, rawl von tuai, von ei, von dir ih, a rong cawh ih, hi lamah sam in rong dir deuhdeuh, dir cat sipiring vekin A nawk aw, von huat bet a sungah um lai ti he lu kha. Kha kha tla kha ziang si, daithlan. Kha a um lonak hmun ah a um ruangah kan fi i kan duh lo cu, rawl cu kan duh tuk cu. Kha fiang thei maw? Umnak hmun dik lo timi hi a umnak hmun te ah lu cu ti, nan lu tlun te ah hi a um a si le mawi tuk si, nunau pawl. Khat Peter kha an lo ti kha an lo fak tuk kha. Nunau pawl i mawinak bik cu an sam phang, an sam te tla lo ti kha, an pasal thungai tla lo ron ti kha, kha cu khat a telmi si lo tu ṭum ah. Cuih ruangah umnak hmun dik lo a si le, Zabet nu, kan hnap khak hi cite toknak kiangah rung thla fuk fi se ziak ti kha kan um ke tio. Mi rawi kan sawm, thi thawn khak hring em em, a eng nawn pi, nawn cawk nawn viak pi kha rung, pakhat rung hah thiu se rung pet se li ti sa kan um ke tiu lo. Amai sung i suak hlan ah cu thiang tuk maw le tiu lo. Ziang vek hmel mawi khal se thiang tuk kan hmu. Kha vekin thil ron suah si le cu kan hmu niam thluh cu. Ziangahtile sung i suakmi kha thil dik lo si. A umnak hmun lo zawn a um. A umnak hmun te a phuinak te a vung phui sehla thiang ṭha tuk thotho. Cuih ruangah zumtu pawl kan lei hringnun, kan nuncan, kan ziaza pawl hi umnak hmun hi kan um lo pang a si le mualphonak a thleng ṭheu ti si. Hi kan tluknak te si, zumtu pawl. Cule kan ti hrih ding. Pathian ṭongkam kan ringhlel, ringhlel timi hi a poi tukmi si. Ringhlel a si ngai kem, si ngai ngai lo kem, kha kha buaithlak zetmi si. A si. Bawipa ih ṭongkam hi a si zaza, ka thihpi ngam, ka din ngam tiah cu a faifel. A si lo, ka zum thei lo ti kha Pathian khal in duh lawlaw mi si, zum lo lawlaw. Zum le zum lawlaw. A laklawh in ringhlel, zum vek, zum lo vek ti kan ummi kha Bawipa ih duh lo. Hi mi ruang kan vanram kainak ding hi ṭhulnak in tuahtu si. Kai thei lonak lamzin in tuahtu si. Zumtu pawl. Hlanlai ka rak rel zo maw ka thei lo. Pi le pu thawk ihsin Khrihfa si ruangah mah khal piangthar aw ṭuah rak ret aw cih hi kan tam tuk tu lai zumtu cu. Nu le pa an rak piangthar zo. Pa le fa pawl rak piangthar thluh zo. Kannih kan hung puitling ih mah in rundamnak hman kan co lo. Nitin kan khawm ih hla kan va sakmi pawl kha piangthar ah kan run nei aw ṭheu cu. Cuih pawl kha harsatnak a tong tikah ho khaw, kan par rung ṭhen tikah ho khaw, ringhlelnak um ṭheu Pathian hmaiah. Kan ringhlel awk ṭheu. Kan ṭhen cat thei lo. Pathian ṭongkam hi ringhlelnak kan mang. A thungai kem ah Bawipa ih thu kha cu kha vek si. Kan theih dingmi ahcun Pathian fate cu Bawipa in harsat in siang ti hi zaza kan kai a ṭul. Nom khal in siang ih, hnaṭuan thei khal in siang ih, ṭuan lo thei ding in tuah khal hi kan amen thei thluh ṭul. Na duhmi vek lawnglawng lo tuah sehla, Ca Thianghlim a ti vekin, Bawipa, nang ka ṭul lo, ka lo ti pang nang a ti kha. Si lo maw? Harsa tuk khal in in tuah hlah, mi ruk ka ru pang ding. Harsa lo in tuah ho, tuihsun ah hi zoh law. Hi innsungsang hitin hi an tawk, hi innsungsang hitin tawk, tiin Bawipa in zohmi si. Cutawk cu mi ṭongkam ah Pathian kan ringhlel a si le cu kan ṭhin lo li a ṭul. Pathian ṭongkam ziangte hmanh a sual dah lo. Genesis in Thuphuan tiang zoh awla Bawipa ṭongkam a sual tuk ti kha um thei lo. Ke, kan run ti hrih ding hi tawkah Pathian le Bible thawn kan hlat awk kha thupi bik si. Last point si hihi. Bawipa le Bible thawn kan hlat tikah zumtu pawl kan tluksiatnak si. Pathian thu sungah kan um, tin van thesu tu sun rori sin nan zum lo a si le. Innsang pa bik in Bible ca thawn run um seh. Nu in fale pawl kha na pa in Pathian thu in sim ding. Ṭha tein kan ngai ding, an paih lem lo ding. Tuah dah lomi ti cu thil dan. Scan! Pa in ṭan lala ding, nu in tha pe ding. Tat! Fale pawl ruahnak run thleng ding pa Pathian in. Ka nu le ka pa in hi vek an tuah, el khal ngah nawn lo in fehpi ringring thlang. Kha kha si mai. Si lo maw? Cu veten Bawipa hla ti kha cu a har tuk thlang ding. Bawipa thawn nai aw bik ringring tu le hi Bible thawn ciah aw ringring tu innsungsang an buai ringring ti um dah lo. An el aw ringring ti um dah lo. Pathian thu ih um lomi innsang lawngah thim ringring, thim ringring si. Vong luh khal a si le, theih a theih men ho ko thlarau mi pawl. Innsungsang ah thlacam ni mi an rat khal a si le, inn ihsin theih a theih ziang ruangah ha. Hi inn hi ziang ruang ha rung thim. Thlarau Thianghlim na um dah lo, a leng dah lo, pumkhawm awk dah um lo pi si lo maw? Cucu ziangtin so a si thei ding zumtu pawl kan tluk dan hi a phunphun ho kho. Cuih ruangah Baibal tla kan siar a si le, hi kan ken peih lo a si le kan phone ah um thluh kha. Phone sung ta te von ti aw la. Cang khat te khal von siar aw la, thazaang na ngah ding. Cun na siarmi te kha von ruat ṭha aw la, thazaang na ngah ding. Khati vekin si Pathian thu a um. Cuih ruangah Pathian thu le Baibal le thlacam kan daithlanmi cu kan tlu tuk zo. Hi tung ding awk ding hi cu maw a har tuk lawlaw si. Thla hiti kawhhran hrang khalah kan cam cio thluh. Saya khal in a cam ve, innsang khal in. Asinain nangmah le keimah in kan ti ve ding ti a um lo ahcun ziangtik hmanah na danglam thei dah lo, kan danglam dah lo ding. Mi tinak men le simnak men lawngin kha Job tla kha 42 a fate pali nga lam a ti kha. Tuih hlan ahcun mi simnak men lawngin ka thei. Tu ahcun ka mit rori ka hmu ngah zo a ti, Pathian min sunglawi seh. Tu sun ah duhdawtmi u le nau pawl, kan lei hringnun hi zianghman si lo ho ko. Mitthep kar ih ziam mei dingmi ho ko. Tu sun ah na man zo maw? Kan tluksiatnak ihsin Bawipa hnenah kan feh thlang kei uh. Kan tung ding sar thlang kei uh. Ziang ruangah so hiti ringring ih a ni a ni um cuahco, um cuahco men in maw kan um ding? Kan kiangkap kan kapte tla thlir thiam in Pathian thu ah hmai nor tlang in lungrual in hi mi le thlacamnak thawn kan ke kan kar si le hi kawhhran hi a ṭhangso vivo ding ho ko. Ziang dang kawhhran a ṭhangsonak dingah sumpai a thupi bik lo ho ko. Neihnak mawṭaw ṭha ṭha pawl a thupi lo ho ko. A hmaisa bik a nomnak hi kan khah ding le kan tluksiatnak hi kan tung ding aw theinak ding cu hi Baibal lawng hi a si in tung ding tur cu. Pathian ṭongkam lo in tu sun ah na ṭhangso thei lo, ka ṭhangso thei lo. Bawipa lawng hi lungawinak a si. Bawipa lawng hi hnangamnak a si. Cuih kan thei cingcing cun ziangah so feh lo in kan um lai? Cuih kan thleng aw lo ih kan um lai fangte a rep cia kan rung thleng sehla ziangtin nunhmun ha kan si ding? Ruat sal a ṭul lo maw tu sun ah ti uh law? Cuih ruangah caan tawite kan nei lai ah hin kan sual sir in Bawipa kan pan pei uh. Isaiah 55, 6, 7 kan hmuh thei kha. Misual, ton a theih lai Bawipa cu hawl uh. A nai lai ah amah ko uh a ti kha. Misual mi ṭhalo pawl in an cun, an nuncan ziaza pawl cu tansan hai sehla Bawipa Pathian hnenah kir hai seh. A ngaidam lo li ding a ti kha va ṭha em. Tu sun ah duhdawtmi u le nau nang le kei khal, aw Bawipa, kumpi kum kha sung January ihsin December tiang hi ka nitin nun ah nangmah thawn hlah aw dingin ka rak um ṭheu. Tu sun ihsi thawk hrimhrim Bawipa in ngaithiam aw. Na thu sungah kekarnak ka ṭan thlang ding. Kan innsungsang ah keimah nu bikin Bawipa ka ṭan ding nangmah ih duhmi si. Kan innsungsang ah keimah ih pa bikin ka ṭan lo a si le kan innsungsang hi Bawipa na thu lo in kan um lala ding. Kumpi kum khat sung in ngaithiam zo kan lungawi tuk. Bawipa ko ding ho ko kan si cutin. Bawipa pawl ding kan si. Si lo maw? Cuih ruangah i ko awla ka lo sawn ding titu Pa Pathian a si. Thuthang ṭha kan simmi kan zate parah Pa Pathian thluasuahnak in pek hram seh. Amen.